Why we find we self for inside there? They finally chose some few of us to go and animate in Germany. And anyway, Asomo knows a lot about that. Asomo is right here. So now, as we arrive the embassy, the first thing wey ambassador ask we na say, "Do you guys know how to speak Dutch?" We say, "Bros, we no know that one yet." They say, "No, we'll do that for interview." We be dey we three, me, Spako, and Petit Pays. They call Petit Pays like senior person. They say, "Petit Pays, please translate these three sentences. If you translate the three, you will fly. But if you don't, sorry, you will not go. You have to translate from Dutch to English or French as you like." They start the first one, "Ich bin sieben Hagen wegen sieben." Petit Pays say, "Eh?" They say, "One not." Second one, "Das Morgen Fugen say Hasen Hugen." Asamoah, you can translate. I say, Petit Pays say, "Bros, wait," they say, "Two not." Last one, "Ich bin," in short, easy one, "Guten Tag." Petit Pays still say, "Eh?" They say, "Sorry, you're not going to fly." You know that kind of thing. Like, Petit Pays don be used to, the guy going quietly. They call now me and Spako wise Kumba boys. You know what Kumba means? Kumba no dey carry last. Now when they ask me first question, "Boys, ich bin sieben Hagen wegen," we go fumble. We say, "Eh?" They say, "One not." We hear plane this thing for outside. We say, "Na we no go go Bundes." Now when they ask the second question now, "Ich bin sieben wegen Hagen Legen." I will just vex to take now small Oroko mix our Bamenda, take small Bayangam, take and go small Yaoundé. Towards end of Pene Pene Sene Bana Loba Nika Sorry Nika Sene Tole Nika Nika Mbale Nia. Now when ambassador say, "Eh?" We say, "Ambassador, one one." Ambassador confused say, "But I'm the person asking questions here." We say, "Ambassador, you no dey talk Oroko, neither Bayangam or even small Igbo or even small Bamenda. You say you dey for Cameroon. But make we go talk Dutch for your language, dey craze." Only threaten, we threaten ambassador. The guy say, "Sorry, you know, just curse you." Stamp. Spako, very wild guy. They see only locks on my head, if na lion. But now problem where Spako started disgracing me, for crying out loud. We enter plane, Spako start feel heat. Instead for press button, Spako wan wind down glass for plane. I say, "Spako, no na clando this." I say, we press buttons here. Spako say, "In short, when we go to Germany, we'll take fresh air, then finish." You know, stay now. We hear now some voice just come on now. "Ladies and gentlemen, thank you so much for using Canton Airways. Please fasten your seatbelts." Trouble. Spako go dey tie na belt for waist. I say, "Spako, they say seat belt." We struggle for the way fit now. Hostess start show we say, "This is what we do." You know? He show we finally go, but we buckle the thing now. E no stay again. They say the doors now go close for plane. "Ladies and gentlemen, we shall now close the doors of the plane." We hear that door dey lock. E no easy o. As lock dey follow man, 5 minutes, e go for 5 seconds, we get for fly. They say small time, we get for fly, 5 seconds to fly. "Ladies and gentlemen, we shall now take off in 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1, take off." You know, is your house rent don start comot. I be come here for find house rent dough, e don start dey show. And just for people dem wey dem no clap, I no go blame una, una no ever see plane. Na why that una no dey clap, how una go know how for clap? You know, Mr. Nokombele is here, he's used to those things. That's why you see him clapping responsibly. You know, anyhow the thing dey. But at the other side, you know, some one thing dey, no worry. We fly go China. Na for there I realize say plenty thing dem dey happen for there. Just like I dey hear some person for ground dey talk, you know, musician dem for China, dem dey feel their music pass the way wey man dey watch am feel am. Someone don come say, "Oppa Gangnam Style." Chinese R&B, you hear only the man he name Charlie Parker. You know say na some white musician. You dey wait for hear Ming He Sing He or some kind name, but you hear Charlie Parker, you hear music start first. Dum, go. Dum, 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 go. Dum. The guy carry am from ground. Go. Go. Ming He Sing Lin Fing Sir. Oh boy, no swallow mic o. You know. But the most funniest part for the whole issue na say we leave that part, we go now na for movie side, we say hope no go dey for music, make we go for film side. We go now, we go meet up Jet Li and Jackie Chan, dem dey fight, dem wan act on their film. Na for there now we realize say the people dem get their way wey dem dey start their film. We dey hear some guitar start. Ding, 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 ding. E no stay now, you hear now footstep, na Chef Bandi dey first enter. Chef Bandi enter now, na hear footsteps. Na for there now we hear now, dem don translate the film, so if the action dey slower than the translation, don't blame me. This the vision wey we dey do the thing, you understand? Na for there now, e no stay, we hear now. Chinese man start am now. Na Chef Bandi dey ever find palava first. Hey, you. You think you can beat me? I'm a ninja. I'm gonna beat you today, you silly bastard. Be ready to die. E no stay, actor now say, na me dem dey find am palava so. You hear na actor now say, e dey first stand now we laugh. You killed my father. You killed my mother. Today, you're gonna die. I said in the primitive style. My master was Chung Yung Ping, and I'm gonna beat you today. Watch out! The guy just cut kata one time. Before you want know, fight start. For Chinese film, dem dey beat actor or Chef Bandi first? Na actor, no be so? But when actor vex, only meditation for actor, na the first hear breeze, the first blow. After breeze now, hear kata now. Then he move his stick now, he turn am. Before he affront na Chef Bandi, una first hear breeze now. Breeze first blow. Before you want know now, dem dey fight now na for air. You wan see actor move his stick. Only the way wey he turn his stick, Chef Bandi know say the man no come for beating. Only hear the way wey man turn stick. I believe you know now say beating dey. You wan hear beating for stick. Abeg, una clap for actor, e no easy. House rent, water bill today o. A man no dey only find house rent, forget water bill, yes, water don shine back. Before we go too far, make we no over go find Chinese food outside we neighbor dem dey. I know say first time for Nigerian movies, if your face no comot for poster, na problems. But now they don ameliorate the system a little bit. The only problem now na say your name must still comot for the spot. I know when you slot your Nigerian CD, the first when you slot your Nigerian CD, what do you get first? Publicity, no be so? And whether when you slot am inside, your DVD, e enter. We hear some harsh sound the first time. The heat is on. There is fire in the mountain. See, if you joke with me in this house, I'm going to show you that the man here. Love, conspiracy, hatred, and most of all, wickedness in your most thrilling movie, Tears of Love. See, I'm the man here, and nobody is going to stop me. Kanayo, oh Kanayo. Saloko Ife, Pet Oduche, Martin Luther, and Otidian. And introducing Onomajo Okafor in your thrilling movie, Tears of Love. Marketed and distributed Onitsha Street, 1 Lagos, Aba, in Nature Road. Tears of Love. Grab your copies now. Hello. E no easy for Kumbaya o. This is laughing tablet. Some people dey doubt whether na the boy dey do the thing. I be go for Ghana, some serious argument comot. Dem say no, na me I dey do the thing. Say DJ dey touch am. DJ, if Mangombo comot, you no go share shift. I wan do this thing now for real. I wan make some real people dem woke up now. I be don tell una house rent. What I be like to do. Now, we get these two. We get these two. Say. E no easy for wear coat for come do comedy. People dem like that, dem no be used to coat, so when they see people dem wey dem dey used to coat too, that's where you get. You give to people that have. Now we have two speakers here. Una understand? I want prove am for una say this is me doing this thing right now. This speaker on my right, e go give una wetin they call am tweeters for music, something like. Now for this side, una go get something like the bass, the kicks. You go like. Una feel am? So una no feel am. Una go feel am right now. When I merge the two, when you merge the two sounds, it give you something like tweeters, the bass. Jamaica clap. Jamaica clap. Jamaica clap. Ding, ding, ding. Abeg una clap for una selves, e no easy. One onion can't take your phone when network no dey there. Dem dey craze. Dem be invite Manu Dibango one time for some concert. Unfortunately, e no be fit make am, so dem call on one person, the maestro you are having right here. Una clap for me small, e no easy. So now, dem be dey doubt wetin I go do with Manu Dibango to replace Manu Dibango. Before they knew it, I tell dem say make dem leave am, me I go do am. I say we're going to start with something. We're going to start with the drums. The drums now go start like wetin? A one, a two, a three, a four. Kunga enter. Now the bass. Rhythms guitar. Everybody sing, sing malomba. Obende bana bunya eh. Malomba zenite, sumalomba. Obende bana bunya eh. Una clap for una selves, you guys are wonderful. All right, thank you very much. General Toxic is my name. Thank you so much, ladies and gentlemen. Thank you so, so much. All right, so my brother, you know, easy. Thank you, thank you, General Toxic. Yes, so please put your hands together so very hard for General Toxic. Here's the general. Yes, for sure. Can you tell us some of the domains in which you are good in the media, please? Some people really want to know you. And maybe your contact number. Bro, so that go life for no? Status. Anyway, world. Hello. I'm a journalist, I'm a musician, I'm a DJ, I'm a vocalist, I am a publicist, what, I'm a marketer, I'm a what again? Comedian. Comedian. I am an actor. I am a sporter. I am a boxer. Bros, I don't be. I dey fear my face. Okay, General Toxic, thank you so very much. Thank you very much. I like your dressing, so very wonderful. Ladies and gentlemen, if you're happy, please, let's put your hands again together so, so high. This is the comedy show. This is the Laughing Tablet. Hope you're enjoying yourself out there. Hope you're feeling quite good. I mean, you should not regret your coming here. This wonderful moment. It's going to be so wonderful. And thank you all the dignitaries who've made it present here in the house this evening. And just time we are going to move certainly to something different. We're getting on stage this moment an entertainer, a guy equally who struggled to equally make his name in the world of music.